طيب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك التواب الرحيم. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang dengan izin dan juga limpah kurnianya pada malam ini, ya, pada malam Ramadan ini. Saya kira sahabat-sahabat di Indonesia juga tengah mengatur ya untuk sahur dan sebagainya. Kami di sini di Turki masih jam 11 ya, masih jam 11, masih malam itu masih terlalu muda. Tapi tidak apa, alhamdulillah saya juga barulah dapat ambil sedikit sebanyak masa untuk kita berborak lah ya. Saya sudah agak lama tidak berborak seperti ini, mengambil kesempatan dan juga barakah di bulan Ramadan ini untuk kita bercerita sebanyak berkenaan tentang apakah amalan yang boleh kita insyaAllah sama-sama cari, raih dan lakukan bersempena dengan ketibaan bulan Ramadan yang penuh keberkatan ini ya. Ada komen di sini. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nazim Rusli, hayakumullah. Di Malaysia tengah sahur ya. Kami di sini Turki baru jam 11. Baik. Jadi kita selalu mendengar alhamdulillah ketika tibanya bulan Ramadan begitu ramai orang ya bersegera mengikuti sunnah Nabi SAW di dalam bersedekah, di dalam menyampaikan, membantu orang-orang susah ya, di dalam menyediakan juadah berbuka puasa dan seumpama itu. Alhamdulillah itu bagus ya. Tetapi dalam masa yang sama jangan kita lupa ada satu jenis sedekah, ada satu jenis sumbangan yang sebenarnya kesannya lebih baik untuk umat ini dalam jangka masa panjang. Ya, kalau kita memberi orang makan iftar, alhamdulillah itu digalakkan, tetap digalakkan bagi orang yang berkemampuan, silakan. Ya, tetapi faedahnya itu untuk jangka masa pendek. Ya, faedahnya itu untuk jangka masa pendek yang alhamdulillah balasannya juga akan terhad kepada orang yang menjamah buka puasa pada ketika itu. Tetapi apa yang saya ingin membawa sahabat-sahabat semua insyaAllah ta'ala untuk sama-sama fikirkan ialah tentang satu jenis amal sedekah yang bersifat jariyah, yang bersifat berterusan, jariyah yang bersifat berterusan dan juga faedahnya untuk jangka masa panjang. Jadi dalam Islam itu dibezakan ini amal yang biasa, yang sedekah yang untuk jangka masa pendek dan juga sesuai bertepatan dengan satu isu, dan juga sedekah yang bersifat jangka masa panjang ataupun yang kita selalu dengar sedekah jariyah. Itu sedekah jariyah menarik ya kalau dibahaskan konsep sedekah seperti ini. Dan antara sedekah jariyah yang saya kira sangat-sangat penting untuk kita sama-sama muhasabahkan dan juga usahakan insyaAllah bersempena dengan bulan Ramadan, bulan yang penuh mulia ini, ialah kita bersedekah dan juga kita infak di dalam jalan ilmu. Yani ada dua di sini saya letakkan di bagian tajuk itu. Pertama ialah kita menyumbang secara langsung kepada kelangsungan hidup para penuntut ilmu. Para penuntut ilmu yang dimaksud di sini adalah para penuntut ilmu syar'i. Walaupun ya boleh untuk kita katakan para penuntut ilmu yang bukan syar'i pun termasuk juga di dalam kelompok ini, karena mereka menuntut ilmu yang sains ya, dan ilmu-ilmu yang bersifat duniawi itu sebagai salah satu daripada memenuhi fardu kifayah. Tetapi yang lebih utama ialah sudah tentulah menuntut ilmu yang bersifat syar'i. Nanti kita akan bahaskan ya apakah dan hadis yang berkenaan tentang fadilat membelanjakan, menginfakkan duit kita, sebahagian daripada duit kita, bukan semua ya. Seakan-akan kita ni bila kita cerita menginfakkan ini seakan-akan kena bagi separuh harta kita. No, dalam Islam tidak diajar begitu. Bahkan ya pembahagian wasiat pun tidak boleh lebih daripada 1/3. Apatah lagi kalau sedekah, hadiah dan sebagainya yang sewajarnya sajalah, tetapi memberi manfaat kepada kelulangan ini para penuntut ilmu agama.
Dan yang kedua ialah menyumbang di dalam pengajian-pengajian. Nanti kita akan bahaskan lah hadisnya, dan juga kita akan bahaskan beberapa aspek atau beberapa perkara yang kita boleh lakukan berkenaan tentang cara yang kita boleh lakukan dalam menyampaikan sedekah itu. Karena ini saya petik daripada buku yang alhamdulillah telah saya terjemahkan ke dalam bahasa Melayu, 30 projek Ramadan. Tapi alhamdulillah buku ini telah menerima sambutan yang baik daripada orang ramai. Alhamdulillah banyak yang membacanya, baik mengambil inspirasi daripada buku ini, dan juga terbuka fikiran mereka untuk bersedekah. Jadi sedekah itu tidak hanya terhad kepada sedekah yang bersifat macam saya katakan tadi, yang bersifat on spot, jangka masa pendek. Sedekah itu juga boleh menjadi sedekah yang jariah, yang memiliki impact kesan jangka masa panjang. Di antaranya ialah ini, Syekh Adil Shiddi dan juga Ahmad Maziad telah mengumpulkan hadis-hadis bukan tentang apakah projek yang kita boleh lakukan di bulan Ramadan, which is sangat menarik. Jadi disusun di sini di dalam buku itu, projek ke-11 menanggung perbelanjaan penuntut ilmu. Ini kita infakkan sebahagian daripada duit kita, kadang-kadang tidak perlu banyak, untuk membantu menanggung perbelanjaan para penuntut ilmu ini. Maafkan saya. Kata Syekh Adil Shiddi dan juga Ahmad Maziad, ini juga termasuk daripada sumbangan dalam menyebarkan ilmu. Bila mana kita menanggung para penuntut ilmu, kata masyayikh ini, berarti kita turut ada saham kita di dalam nashrul ilm an-nafi', dalam menyebarkan ilmu yang bermanfaat. Diriwayatkan daripada Anas radhiyallahu anhu, beliau berkata, kana أخوان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، فكان أحدهما يأتي النبي صلى الله عليه وسلم لحضور حديثه ومجلسه، والآخر يحترف. فشكى المحترف أخاه إلى النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إن هذا أخي لا يعينني بشيء. فقال صلى الله عليه وسلم: لعلك ترزق به. لعلك ترزق به. Okey. Terjemahan saya terjemahkan di sini. Pertama, ialah kisahnya ada dua adik-beradik yang hidup di zaman Nabi SAW. Salah seorang daripadanya sering datang kepada Nabi SAW ini untuk mendengar majlis sabda dan juga ilmu, ini hadis Nabi SAW. Sementara yang satu lagi bekerja. Jadi yang bekerja ini mengadu kepada Nabi, tentang saudaranya tidak bekerja ini, tetapi disibukkan dengan majlis ilmu. Apa kata si saudaranya ini? Fasyakal muhtarif, ya Rasulullah, saudaraku ini langsung tidak membantu aku dalam buat satu kerja apapun. La yu'inuni bisyai'. Maka baginda SAW menjawab dengan jawaban yang muskit, dari istilahnya muskit, yang mendiamkan, yang bukan sekedar mendiamkan, tetapi juga memberi faham kepada orang yang bekerja itu bahawa tugasnya ialah memberi belanja kepada adiknya ini, rezeki yang datang kepadanya kerana adiknya. Okey, terjemahannya la'allaka turzaqu bihi. Kata Nabi SAW, engkau dikurniakan rezeki disebabkannya. Sebab adik kau datang belajar dengan aku, maka engkau mendapat rezeki di tempat kerja. Subhanallah. Jadi bila mana Nabi SAW sebut la'allaka, la'alla boleh datang dengan makna tamanni atau taraji, boleh jadi. Kita boleh terjemahkannya boleh jadi. Tetapi yang diinginkan oleh Nabi SAW di dalam hadis ini bukannya bermakna taraji itu boleh jadi. Tidak. Nabi SAW menegaskan, sesungguhnya begitulah. Kalau kita mau terangkan maknanya, engkau mendapat turzaqu bihi, engkau mendapat rezeki kerana dia datang belajar. Dan hal ini mengingatkan saya
kepada banyaklah peristiwa ya. Peristiwa saya ini pengalaman pribadi, subhanallah, yang saya tidak boleh lupa, saya dan juga beliau saya, ya, bapak saya tidak boleh lupa. Dia yang saya tidak cakap ini, ya. Ketika saya bekerja sebagai seorang guru, guru apa namanya, guru ganti, bukan guru ganti, guru sementara lah, di sekolah agama negeri kecil, sekolah agama rendah ya, dan sekolah agama itu kecil dan budgetnya pun tidaklah besar mana. Jadi ketika itu saya tidak ada license dan kebetulan ya qadarullah tempat saya kerja itu berhampiran dengan tempat bapak saya kerja. Dan itulah ya, apabila bapak saya pergi ke kerja, saya ikut, saya buat kerja saya di sekolah. Waktu balik, saya ikut beliau balik ke rumah. Jadi dia kata satu hari, ya, sewaktu kami, ialah tunggu-tunggu di kereta ya, tunggu trafik dan sebagainya. Dia kata, subhanallah, sejak subhanallah, baguslah hari-hari abah hantar kau ke tempat kerja. Ada saja orang tolong. Ada saja orang tolong. Sejak daripada bapak abah hantar dan juga ambil kau daripada tempat mengajar ini, ada saja orang tolong, orang bagi rezeki, orang bagi duit dan sebagainya. Dia rasa itu. Saya tidak merasakannya mungkin. Ialah kita buat kerja kita, tetapi dia merasakan perbezaan itu. Subhanallah, yani itu bantuan Allah SWT yang orang kata cash ya. Selalu orang Malaysia ni sebut cash lah ya, bantuan yang bersifat direct, yang barakah daripada kita membantu usaha-usaha ilmu ini ya. Itu dia membantu saya dalam urusan saya mengajar, maka Allah SWT memberi dia pelbagai lah ya bantuan-bantuan yang kadang benda yang saya cerita, saya tidak, dia cerita yang dia tahu, yang saya tahu, kadang ada benda-benda yang dia tidak maklumkan kepada saya, bantuan daripada Allah SWT mendapat rezeki. Begitu juga orang-orang, kalau kita membantu ya, poin ya daripada hadis Nabi SAW ini, kamu mendapat rezeki kalau kamu belanja orang-orang yang menuntut ilmu. Kata Nabi SAW, la'alak turusaku bihi, engkau dapat rezeki sebab adik engkau nih pergi belajar menuntut ilmu. Jadi jangan pernah dipandang rendah kita, usaha kita untuk menanggung perbelanjaan ya, menanggung belanja anak-anak kita ya, jiran-jiran kita, orang-orang kita kenal ya, belanja mereka untuk sekolah sebagai contoh. Belanja mereka, kita tahu mereka dapat markah yang baik dalam peperiksaan, bagi hadiah, semangat. Allah akan bagi rezeki itu kepada kita lebih lagi ya. Begitu juga menanggung perbelanjaan, apalah kalau kita ada rezeki lebih, kita tahu jiran kita ini tidak mampu untuk membeli baju sekolah dan sebagainya, tidak apa, kita panggil, mari saya belanja kamu, untuk saya bagi kamu belanja sekian untuk kamu beli barang sekolah untuk anak-anak kamu. Subhanallah, barakahnya itu disebut oleh Nabi SAW, engkau dapat rezeki karena kau belanja, karena adik kau belanja, kau menafkahkan untuk adik engkau yang menuntut ilmu ini. Dan apatah lagi ya, kalau membelanja, membantu orang, menyediakan anak-anak muslimin beasiswa yang baik untuk menuntut ilmu. Itu hadisnya ya. Kemudian begitu juga berusaha di dalam menyumbang, dalam usaha menyebarkan ilmu ini ya. Ada hadis yang khusus berkenaan hal ini. Nabi SAW bersabda, inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman 'allamahu wa nasharah wa waladan salihan tarakah wa mushafan warrathah aw masjidan banah aw baitan libni sabil banah aw nahran ajrah aw sadaqatan akhrajahu min malihi fi sihhatihi wa hayatihi talhaquhu min ba'di mautih. Subhanallah. Ini yang dinyatakan oleh Nabi SAW tentang beberapa amalan yang akan talhaq, yang akan
mengikuti kita, mengikuti kita selepas kematian kita. Ya, ini pahala-pahalanya berterusan untuk kita insya-Allah selepas kematian kita. Kata Nabi SAW, sesungguhnya di antara amal baik yang akan mengikuti mukmin itu selepas kematiannya, ya ini akan berterusan selepas kematiannya, ialah pertama ialah ilmu yang diajarkannya dan juga disebarkannya, atau anak soleh yang ditinggalkannya yakni yang hidup selepasnya, dididik dengan baik dengan bi'ah yang salihah, dididik dengan ajaran-ajaran Islam, ya, kefahaman Islam, kesadaran Islam. Lalu anak itu hidup dan membesar selepas dan dia meninggal dunia, dan anak itu membuat amal-amal baik. Pahalanya itu akan sampai kepada bapaknya, ya, walaupun tanpa dengan niat sedekah. Ini hadisnya ini. Karena umpamalah, ya, kita membina suatu binaan kemudian dimanfaatkan oleh orang lain. Begitulah juga anak-anak yang soleh. Kita mengajarkan kepada dia ilmu-ilmu yang baik, dia amalkan ilmu tersebut, maka pahalanya itu berterusan untuk dia, si anak yang soleh ini, dan juga berterusan untuk kita. Wa mushafan warathahu, dan juga mushaf yang diwariskannya. Nah, kalau ada mushaf, ya, kita beli mushaf, kita letak di masjid, ya, orang baca, selagi dibaca selagi itu dapat pahalanya itu, subhanallah. Masjid dan ataupun masjid yang dibinanya, ataupun rumah untuk ibn sabil. Ibn sabil ini orang yang terputus bekalan di tengah jalan. Ini mungkin sekarang ini mungkin ada di beberapa tempat, ya. Kalau dahulu, ya, biasanya rumah ibn sabil ini macam hotel lah. Sekarang hotel berbayar. Kalau dulu hotelnya free, ya, untuk orang-orang yang terputus bekalan di tengah jalan. Misalnya on the way balik, ya. Saya di Turki, on the way balik ke Malaysia. Lalu tiba-tiba putus bekal saya di India. Maka misalnya adalah rumah Ibn Sabil itu di India untuk menampung keperluan saya, sementara saya mencari cara untuk mendapatkan belanja, meneruskan perjalanan. Itu konsep Ibn Sabil ini. Jadi dalam sistem negara Islam, Ibn Sabil ini berhak untuk mendapat bantuan, ya, berhak untuk mendapat bantuan. Maka kata Rasulullah SAW, siapa yang membina rumah untuk Ibn Sabil ini, maka dia pun berhak mendapat pahala yang berterusan. Au nahran ajrah, ataupun sungai yang dialirkannya. Misalnya kawasan suatu kampung itu sungai tidak ada. Misalnya ini sungai, kemudian air diperlukan di kawasan yang begini sebelah sini, tapi tidak ada sungai. Maka dia, misalnya si fulan ini, dia dengan belanjanya, duitnya, dia korek satu lorong ataupun satu aliran kecil daripada sungai besar ini ke kawasan sini. Itu yang dimasukkan sebagai nahran ajrah, ya, dia mengalirkan sungai, ya, mengalirkan sungai. Selagi orang mendapat manfaat daripada sungai itu, selagi itu dia mendapat pahalanya, subhanallah. Aw sadaqatan akhrajaha min malihi, ataupun sedekah yang dikeluarkannya daripada hartanya sendiri, fi sihhatihi wa hayatihi, dalam keadaan dia masih sehat dan hidup. Kata Nabi SAW, talhaquhu min ba'di mautih, semua ini akan masih menyertainya, yakni yang masih dikira sebagai amal kebaikannya yang berterusan selepas kematiannya sallallahu alaihi wasallam. Inilah, ya, pesanan Nabi SAW. Hadis ini rawahul Baihaqi, diriwayatkan oleh Baihaqi, dan juga dinilai hasan oleh Al-Albani. Jadi kata Syekh Ahmad Maziyad dan juga Adil Shiddi, sekiranya dia itu seorang alim, ya, ini beliau mereka mensyarahkan hadis ini. Kalau seorang itu orang alim, maka dia bolehlah, ya, menyebarkan ilmu itu dengan mengajarkan ilmu ini kepada para pelajar. Kalau dia bukan alim, maka caranya untuk dia menyumbang di dalam menyebaran ilmu ini ialah dengan dia mengagihkan kitab. Ini satu juga nih menarik, ya. Siapa yang tidak tahu kitab ini, kalau kita, ya, pada zaman sekarang inilah khususnya dengan inflasi dan sebagainya, kita terasa betul harga kitab itu makin naik, makin lama makin naik. Ya, saya ingat dulu sewaktu saya belajar di Saudi, kita membeli kitab itu mungkin dalam 70-80 kita sudah dapat kitab yang besar.
atau kita andaikanlah dulu mungkin syarah Ibnu Aqil ini dalam 40 ke 50 rial. Sekarang ini dengan campur VAT-nya, dengan campur segala macam cukai dan seumpamanya, kita kena bayar lebih daripada 40 ke 50 rial untuk mendapatkan satu naskah buku Ibnu Aqil. Jadi itu berat, ya berat. Orang tidak tahu ini. Orang kira pergi belajar, duduk menadah depan guru, begitu saja, lenggang kangkung. No, kita perlukan ya anak-anak murid, para penuntut ilmu ini perlukan kepada belanja, perlukan kepada buku, perlukan kepada, kadang ada setengah yang memerlukan laptop, ada setengah yang memerlukan teknologi untuk menulis kerja dan seumpamanya. Maka itu sumbangan yang orang yang misalnya bukan alim ini dia boleh lakukan untuk dalam usaha menyebarkan ilmu, ya, dalam usaha menyebarkan ilmu. Mengagihkan kitab, ya, kita beli misalnya buku itu dalam berapa bandel, sedekahkan kepada fulan. Alhamdulillah saya tengok di Malaysia ada beberapa pusat pengajian yang buat begini, ya, buat campaign. Kami memerlukan misalnya infak dana buku sekian, dan kami tahu di mana kami boleh beli, kami cuma perlukan belanja. It's good. Kalau kita jumpa, bolehlah kita sama-sama menyumbang. Aku sih bulan Ramadan ini, ya, kita mungkin kita boleh pelbagaikan portfolio sedekah kita. Jadi insya Allah kita punya lembaran amal itu cantiklah nanti insya Allah Subhanahu Wa Taala. Di akhirat kita boleh tengok, ini pada Ramadan ini saya telah, selain daripada saya membelanjakan belanja orang makan untuk iftar, saya juga belanjakan sekian untuk para penuntut ilmu yang akhirnya diwariskan kepada murid-murid mereka dan seumpamanya. Begitu. Mengagihkan kitab, ya, kata Syekh di sini, rakaman dan juga sebaran media. Ini satu lagi, sebaran media yang bermanfaat. Mana-mana buku Abim Press itu buku Abim Press yang fizikal, boleh dibeli dan disebarkan di mana-mana, ya, sebagai idea lah, ya. Atau itu juga ibuku yang kita telah buat. Kita alhamdulillah kita telah sebarkan di Facebook, kita telah sebarkan di WhatsApp, ya. Jadi boleh untuk kita selepas ini misalnya kita download itu dan juga copy paste bayanat ataupun post FBI Press itu, bukan tentang ibuku, kita post di WhatsApp. Nah, itu yang saya selalu buat lah. Kita post di WhatsApp, forward kepada grup-grup kawan-kawan kita, para penuntut ilmu, kita tahu. Jadi pahalanya itu ada di situ. Pahalanya itu ada di situ. Begitu juga ibuku lain. Tidak semestinya Abim Press saja, ibuku lain yang bermanfaat, yang orang perlukan, ya silakan di-download dan juga disebarkan. Free. Subhanallah. Kadang kita tidak terfikir pada kita, menyebarkan ilmu ini, kita coba pikiran kita perlukan duit dan sebagainya. Yes, at sometimes bagi orang yang berkemampuan terutamanya boleh bersedekah dengan dalam bentuk duit. Tetapi kita juga yang masakin ini yang tidaklah sebegitu kaya ini, ya, yang miskin lah, ya, senang cerita miskin lah, boleh juga mendapat pahala ini, ya, mendapat pahala menyebarkan ilmu ini. Copy paste, post FB ke link ke buku Abim Press itu, share kepada kawan-kawan yang lain. Manfaatnya itu boleh disebarkan kepada semua dan juga lebih mudah. Alhamdulillah kita ini sekarang zaman digital, kita juga mau mengurangkan penggunaan kertas, kan. Kita mau kurangkan penggunaan kertas itu. Jadi kita berpindah kepada digital ini mudah, kan. Sekarang ini susah lah untuk kata tidak ada orang yang tidak memiliki handphone yang boleh baca PDF. I think most of us ada banyak, ada telepon, bahkan mungkin seorang memiliki 2-3 peranti yang boleh baca PDF. So why not kita share lah, forward, pahalanya itu jariah untuk kita. Sebagai media video kah, kan, video ceramah-ceramah yang baik, ya. Jangan ceramah-ceramah yang khurafat, kita tidak maulah, ya, kita takut kita terpalit dosanya. Sebagai media yang bermanfaat. Ataupun ini menarik juga ditimbulkan di sini, dengan cara kita menggalakkan orang ramai untuk menghadiri majlis ilmu para ulama
dan mencetak jadwal pengajian serta mengagihkannya kepada orang ramai. Nah, kita tahu misalnya pada hari sekian-sekian Syekh Fulan dan Fulan datang, atau Syekh Mustafa Al-Khin datang untuk buat majlis ilmu dan sebagainya. Why not? Kenapa kita tidak luangkan masa untuk pergi? Dan juga kita panggil kawan-kawan kita, share di Facebook jadwal ilmu ini, kan? Jangan takut jangan takut untuk sebarkan, karena kononnya takut nanti orang pikir kita ni temberang lah, alim lah. Itu semua mainan syaitan belaka, ya. Itu semuanya mainan syaitan belaka. Karena Imam Nawawi rahmatullah alaih berkata dalam kitabnya, tidak salah kitab Azkar, beliau sebut, bila mana kita tinggalkan satu amalan ini, bila mana kita lakukan satu amalan demi selain manusia, riya, betul riya lah. Kita lakukan untuk perhatian orang, kita sembahyang, kita agih, yang kita share, misalnya post itu tadi, post ilmiah itu tadi kita share dengan niat kononnya, Masya Allah aku ni alim, Masya Allah aku ni ustaz dan sebagainya. Some of people they do that. Rugilah, ya, haba manthura lah, amalan dia itu rugilah, ya, tidak terkira. Akan tetapi pun begitu, kata Imam Nawawi, meninggalkan amal baik demi manusia pun termasuk daripada riya. Macam mana? Macam tadi itulah, kita tidak mau, misalnya tidak mau share amal baik, menyebarkan pos-pos ilmiah, menyebarkan buku-buku ilmiah pada kawan-kawan kita, tidak mau sebarkan, kononnya takut nanti orang kata apa. You see, you tinggalkan amal baik karena orang, persepsi orang. Maka ini pun kata Imam Nawawi rahmatullah alaih termasuk daripada riya. Jadi jangan, ya, itu semuanya permainan syaitan untuk mengaburkan kita dan menghalang kita daripada melakukan kebaikan. Perkara yang baik, kita bukannya mau melakukan perkara yang jahat, kita bukannya mau buat jahat pada orang, yang mengacau orang lain dan sebagainya. No, kita mau kita mau buat baik. Buatlah kebaikan itu semampu mana yang kita boleh buat, walaupun kita tahu kita ini tidak sempurna. Kesempurnaan itu hanyalah milik Allah SWT, dan kita harapkan agar kebaikan-kebaikan kita ini boleh menjadi asbab kepada Allah mengampunkan dosa-dosa kita. Yes, itu cara kita berpikir sebagai seorang muslim, ya. Tidak boleh kita tinggalkan satu amalan karena persepsi orang, itu tidak boleh, termasuk dari riya, kata Imam Nawawi rahmatullah alaih. Okey, jadi balik kepada poin video ini. Kenapa saya rasa tahun lepas pun saya ada cerita tentang poin yang sama, ya, kerana saya melihat belanja untuk menanggung perbelanja para penuntut ilmu ini kadang hanya terhad kepada madrasah, hanya terhad kepada tahfiz. Kita tidak melihat misalnya belanja bagi pelajar-pelajar universiti. Kita andaikan pelajar universiti ini sama kaya raya belaka, ya. Even yang mendapat beasiswa pun kita andaikan mereka sama kaya raya belaka. No. Yang bahkan itu yang menjadi kerisauan, ya, belanja untuk buku dan sebagainya. Why not kita pelbagikan portfolio sedekah kita tahun ini, you know? Kita tanya ke siapa-siapa lah, anak-anak murid ataupun anak-anak muda yang perlukan kepada belanja buku dan sebagainya, kita bagi mereka belanja duit itu, ataupun kita belikan bukunya, kita hadiahkan kepada dia. Kita menanggung, ya, sedikit sebanyak perbelanjaan mereka menuntut ilmu. Semoga Allah SWT bukakan pintu-pintu rezeki kepada kita dan juga menjadikan kita asbab. Kita ini asbab kepada kebaikan-kebaikan yang banyak. Allah bagi kita rezeki, Allah jadikan kita asbab menyalurkan rezeki itu kepada orang-orang yang memerlukan, khususnya para penuntut ilmu ini, ya, khususnya para penuntut ilmu. Begitu juga kita menyumbang dalam apa saja usaha yang kita boleh buat. Sama ada usaha itu yang bersifat memerlukan belanja duit ataupun yang bersifat free, you know, influence, karena kita share post, share bahan-bahan ilmiah di laman sesawang dan sebagainya. Why not?
itu pun termasuk daripada menyebarkan ilmu. Jangan pandang rendah kepada apapun saja amal baik yang kita boleh lakukan. Ya, itu kata Nabi SAW, semua amal baik ini ya talhaquhu min ba'di mautihi, akan berterusan selepas kematian seorang itu selama mana buku-buku ataupun ilmu itu dimanfaatkan. Ya. Jadi jangan kita kedekut pada diri kita sendiri, khususnya kita ini sudah masuk dalam bulan Ramadan, bulan yang penuh barakah, bulan yang penuh rahmat. Jadi kita boleh manfaatkanlah ya, insyaAllah sama-sama kita berusaha untuk menyebarkan ilmu agama. Sama-sama kita, kalau kita tahu ada sahabat-sahabat kita, adik-adik kita, anak-anak kita yang memerlukan belanja, jadi jangan bakhil, jangan kedekut pada mereka, bagi belanja kepada mereka. InsyaAllah semoga Allah SWT melapangkan rezeki kita dan memudahkan urusan hidup kita, dan juga mengurangkan kita syurga firdaus insyaAllah ta'ala apabila kita membantu orang-orang yang menuntut ilmu agama ini insyaAllah ta'ala. Jadi itu sajalah ya perkongsian saya untuk malam ini. Saya kira sudah hampir 20 menit. Kami di sini sudah jam 11.30 ya. Kita bersiaran tadi sejak jam 11 waktu Turki ya. Mungkin di Malaysia juga sudah sampai pukul waktu 4 ya. Jadi sekarang mungkin ada sahabat-sahabat yang tengah bersiap-siap untuk sahur. Selamat bersahur, selamat menunaikan ibadah puasa. Semoga Allah SWT menerima amal baik kita, puasa kita insyaAllah ta'ala. Karena subhanallah kita takut kalau amal baik kita ini tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita risau sekiranya segala apa yang kita lakukan pada hari ini cuma berakhir kepada penat lelah di dunia saja, tapi tidak diterima. Kita minta daripada Allah Subhanahu wa ta'ala mengurniakan kita taufik dan kekuatan untuk melakukan amal ibadat ini, dan juga semoga Allah Subhanahu wa ta'ala menerima amal-amal baik kita insyaAllah ta'ala. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih kepada sahabat-sahabat semua. Nazim, insyaallah selamat bersahur ya. Begitu juga Haji Haji Asmat, insyaallah selamat bersahur. Selamat memanfaatkan Ramadan ini insyaallah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.